ดีครับ Hello everyone. Welcome to Speak Thai with me, Paul. I have here a request from Baba in Toronto, Canada, asking, if possible, could you kindly make a lesson about the Thai translation of English words with the prefix self? Words such as self-taught, self-motivated, self-service, etc. So, in this video, you will learn how to use the Thai translation of 10 English words with the prefix self. And if you want to know why using self in Thai is so much easier than in English in 3 ways, continue to watch my video. One, to begin with, most of you guys out there knows that self is translated in Thai as tua ayng. Tua ayng. In English, self is commonly used as a suffix in reflexive pronouns such as myself, himself, herself, itself, and so on. However, to know which self to use, you must know the subject. For example, if the subject is I, you use myself. If the subject is he, then you have to use himself and so on. On the other hand, in Thai, you don't have to worry which self to use. You only need to use one reflexive pronoun, and that is tua ayng. Wow! For example, to say he looks himself in the mirror เขามองตัวเองในกระจกเขามองตัวเองในกระจก She looks herself in the mirror เธอมองตัวเองในกระจกเธอมองตัวเองในกระจก In Thai เขา means he while เธอ means she มอง means to look Nine means in. กระจก refers to mirror, and the same tua ayng is used for both himself and herself in this case. In fact, you can use the same tua ayng for all the reflexive pronouns in English. Aha! 2. In English, to know whether to use self or selves, you must also know the subject. For example, if the subject is singular such as he, you use himself. If the subject is plural such as they, then you have to use themselves and so on. On the other hand, in Thai, you don't have to worry about singular or plural. You only need to use one reflexive pronoun, and that is tua ayng. Wow! For example, to say he learns by himself เขาเรียนด้วยตัวเองเขาเรียนด้วยตัวเอง They learn by themselves พวกเขาเรียนด้วยตัวเองพวกเขาเรียนด้วยตัวเอง In Thai, เขา means he, while พวกเขา means they. เรียน means to learn. ด้วย means by in this case. And the same tua ayng is used for both himself and themselves in this case. In fact, you can use the same tua ayng for all the reflexive pronouns in English, whether singular or plural. Aha! And lastly, 3. In English, self is used both as a prefix and a suffix. However, in Thai, you always use
ตัวเอง at the end Wow. for example to say believe in yourself เชื่อในตัวเองเชื่อในตัวเอง self belief ความเชื่อในตัวเองความเชื่อในตัวเองความ is used here as a Thai prefix to change the verb to believe เชื่อ into a noun believe ความเชื่อใน means in and the same ตัวเอง is used at the end in both cases regardless whether self is used as a prefix or suffix in English. Aha. So here is how you use the Thai translation of 10 English words with the prefix self. 1. Self-study or self-taught การศึกษาด้วยตัวเอง การศึกษาด้วยตัวเอง Self-study is not easy at all การศึกษาด้วยตัวเองไม่ใช่ง่ายเลย การศึกษาด้วยตัวเองไม่ใช่ง่ายเลย การ is used here as another Thai prefix to change the verb to study ศึกษา into a noun study การศึกษาด้วย means by and ตัวเอง refers to self so การศึกษาด้วยตัวเอง refers to self-study as study by oneself ไม่ใช่ is the familiar Thai way of saying is not ง่าย means easy and เลย is a Thai particle commonly used together with mind to say not at all so การศึกษาด้วยตัวเองไม่ใช่ง่ายเลยการศึกษาด้วยตัวเองไม่ใช่ง่ายเลย is saying self-study is not easy at all 2. Self-motivated แรงจูงใจในตัวเองแรงจูงใจในตัวเอง for example to emphasize he is very self-motivated เขามีแรงจูงใจในตัวเองมากเขามีแรงจูงใจในตัวเองมาก in Thai เขา means he มี means has or have แรงจูงใจ refers to motivation ใน means in ตัวเอง refers to oneself and มาก means very so เขามีแรงจูงใจในตัวเองมากเขามีแรงจูงใจในตัวเองมาก is emphasizing he has a lot of self-motivation that is he is very self-motivated 3. Self-service บริการตัวเองบริการตัวเอง for example one signage you will see in some Thai eateries is free drinking water self-service น้ำดื่มฟรีบริการตัวเองน้ำดื่มฟรีบริการตัวเอง in Thai น้ำ refers to water ดื่ม means to drink free refers to free in English บริการ refers to service and ตัวเอง refers to self so น้ำดื่มฟรีบริการตัวเองน้ำดื่มฟรีบริการตัวเอง is saying the drinking water is free but you have to serve yourself Oh. 4.
self pity ความสงสารตัวเอง ความสงสารตัวเอง For example to say self pity will not help ความสงสารตัวเองจะไม่ช่วย ความสงสารตัวเองจะไม่ช่วย ความ is used here as a Thai prefix to change the verb to pity สงสาร into a noun pity ความสงสาร and ตัวเอง refers to self so ความสงสารตัวเอง refers to self pity and จะไม่ช่วย means will not help where จะ means will ไม่ means no or not and ช่วย means to help so ความสงสารตัวเองจะไม่ช่วย ความสงสารตัวเองจะไม่ช่วย is saying self pity will not help This for you if you are not sure whether to use กัน or ความ as a Thai prefix you can change the noun into a verb by dropping off the prefix so for the previous example instead of saying self pity will not help ความสงสารตัวเองจะไม่ช่วย you can drop off the Thai prefix ความ and say สงสารตัวเองจะไม่ช่วย สงสารตัวเองจะไม่ช่วย 5. self medicate รักษาตัวเอง รักษาตัวเอง for example to say be careful when you self medicate ระวังเมื่อคุณรักษาตัวเอง ระวังเมื่อคุณรักษาตัวเอง in Thai ระวัง means be careful เมื่อ means when คุณ means you รักษา means to treat and ตัวเอง refers to self so ระวังเมื่อคุณรักษาตัวเอง ระวังเมื่อคุณรักษาตัวเอง is saying be careful when you treat yourself that is be careful when you self medicate 6. self protection ป้องกันตัวเอง ป้องกันตัวเอง for example one common phrase you will hear very often during this pandemic is you should wear a mask for self protection คุณควรใส่หน้ากากเพื่อป้องกันตัวเอง คุณควรใส่หน้ากากเพื่อป้องกันตัวเอง in Thai คุณ means you ควร means should ใส่ means to wear หน้ากาก refers to mask เพื่อ means for the purpose of ป้องกัน means to protect and ตัวเอง refers to self so คุณควรใส่หน้ากากเพื่อป้องกันตัวเอง คุณควรใส่หน้ากากเพื่อป้องกันตัวเอง is saying you should wear a mask for self protection 7. self isolate กัดตัวเอง กัดตัวเอง for example another common phrase you will hear very often during this pandemic is you must self isolate at home if you are infected with COVID-19 คุณต้องกัดตัวเองที่บ้านถ้าติดเชื้อโควิด -19 คุณต้องกัดตัวเองที่บ้านถ้าติดเชื้อโควิด -19 in Thai คุณ means you ต้อง means must กัด
means to isolate ตัวเอง refers to self ที่ means at in this case บ้าน refers to home ถ้า is a conjunction meaning if ติดเชื้อ means to be infected with and COVID-19 refers to COVID-19 in English so คุณต้องกักตัวเองที่บ้านถ้าติดเชื้อโควิด -19 คุณต้องกักตัวเองที่บ้านถ้าติดเชื้อโควิด -19 it says you must self-isolate at home if you are infected with COVID-19 8. Self-confidence ความมั่นใจในตัวเองความมั่นใจในตัวเอง For example, to say he lacks self-confidence เขาขาดความมั่นใจในตัวเองเขาขาดความมั่นใจในตัวเอง In Thai เขา means he ขาด means to be lack of ความ is used here as a Thai prefix to change the adjective confident มั่นใจ into a noun confidence ความมั่นใจใน means in and ตัวเอง refers to self so เขาขาดความมั่นใจในตัวเองเขาขาดความมั่นใจในตัวเอง is saying he lacks confidence in himself that is he lacks self-confidence 9. Self-control การควบคุมตัวเองการควบคุมตัวเอง For example to say he has no self-control เขาไม่มีการควบคุมตัวเองเขาไม่มีการควบคุมตัวเอง In Thai เขา means he ไม่มี means has no การ is used here as a Thai prefix to change the verb to control ควบคุม into a noun control การควบคุม and ตัวเอง refers to oneself so เขาไม่มีการควบคุมตัวเองเขาไม่มีการควบคุมตัวเอง He saying he has no self-control and lastly self-centered or self-will เอาแต่ใจตัวเองเอาแต่ใจตัวเอง For example to advise someone don't be self-centered อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะ In Thai อย่า means don't เอา means to one แต่ is a conjunction meaning but however in this case it means only ใจ refers to heart and ตัวเอง refers to self so เอาแต่ใจตัวเอง means to want only what the heart desires for oneself without thinking of others that is to be self-centered and na is a Thai particle commonly used to soften the tone of your statement so อย่าเอาแต่ใจตัวเองนะอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะ is advising someone don't be self-centered you can also say อย่าเอาแต่ใจนะอย่าเอาแต่ใจนะ without using ตัวเอง as it is understood who you are referring to in the same way to tell someone don't be selfish อย่าเห็นแก่ตัวนะอย่าเห็นแก่ตัวนะ in Thai เห็น means to look แก่ normally means oh however in this case it means to and ตัว is used here
as a short form of ตัวเอง to refer to self. So อย่าเห็นแก่ตัวนะ อย่าเห็นแก่ตัวนะ is to tell someone not to look to one's interests without thinking of others. That is, don't be selfish. Okay, that's all for today's lesson. Now you know how to use the Thai translation of 10 English words with the prefix self. If you want to know what you will be learning in the next video, don't miss my special upcoming 200 video. Yay! Thank you very much for watching my video. If you like my video, click like on the link below. If you find my video meaningful, click share. Click subscribe if you wish to see more of my future videos. Thank you very much and see you in my next video. Bye bye. สวัสดีครับ